va, lḥemdullah. D acu ara d-tiniḍ ɣef lmatch? D acu twalaḍ i k-iɛeǧben? Wallah. Ɛǧeb-iyi Ḥamid-nni, ɛǧeb-iyi Arusi-nni. Arusi-nni ad d-yili awal-is. Normalement, atan ibeggen-d quand même, écoute. Même l'entraîneur, bien sûr. Eh ben, inchallah. Bien sûr, c'est normal. Absolument. Inchallah, inchallah, voilà. Eh ben. C'est ça. C'est un bon match. Prouvin, c'est un début, c'est quand même, yessefraḥ. L'essentiel, c'est-à-dire, mais penalty n Muḥ Saɛid, non? Oui. Voilà, penalty kksen-as. Akka. Surtout dinna la face à face, wala penalty n Muḥ Saɛid, ḥeqren penalty. Oui. Ur ẓriɣ ara amek yella lfar, ad teqqimeḍ 5 minutes, amek ḥafiḍ, d nukni, uxed Muḥ Saɛid 4 minutes dans le monde, ma kac wala. Aḥad Lmulud la toujours teqqimen un quart d'heure, ad ffɣen, ad lḥun s ttawil. Twalaḍ amek i tteffɣen les joueurs n Lmuludya? Ad itteffeɣ s leɛqel, as-tiniḍ yebɣa ad d-yawi Remḍan. Ad d-yawi ssḥur. Wellah ar walaɣ ajewwir-nni, nwiɣ ad as-iniɣ, ay lḥu, ay raḥu. Wellah lɛaḍim, leɛǧayeb. Yettḍeggiɛ lweqt, yernu ansi i tebda la mi-temps. Ah, c'est incroyable. Ad yettraǧu ad s-id-ssiwlen, mbeɛd mi ara s-id-ssiwlen, ad yexdem akkagi, aya, lbar, ad ruḥ, ad iwali. Oui, ur ḥwaǧen ara lbar. Non, tura ttafen-d ssebba s la VAR akini bac ad sɛeddin ayen bɣan. Ama l'arbitrage ɣur-neɣ, nekkini wellah ma ttamneɣ-t akk. Hadi hiya. Dayen. Maɛlic, maɛlic, ncallah ad tseggem ar zdat, c'est tout, d acu ara d-nini. Oui. Ur yezmir ara ad yazzel. Xas yebɣa ad yazzel, ur yezmir ara, yeɛya. La, yiwet l'action akkenni, winna Lmuludya yeǧǧa-t, netta dayen. Akka. Tanemmirt. Aqbu, normalement, tura ad ak-d-iniɣ lweqt ara leɛben, normalement, axaṭer ssufɣen-d la 17e journée, normalement, ass n larebɛa. Ass n larebɛa, 19 furar, ɣef 3 d uzgen. Ɣef 3 d uzgen tameddit. Voilà. I Bgayet. Enfin, maɛlic, ayen yebɣun yili-d, ɛla kulli ḥal. Am Uqbu, am JSK, d tirebbuyaɛ, nḥemmel-itent. Anef-as tura tagi d ayen nniḍen, ǧǧet kan. Tanemmirt-ik a Mumuḥ, aya, bqa ɛla xir. Aya, beslama, ṣaḥa. Bonne soirée, aya, bqa ɛla xir.